Chan le lungmonna huipi bang i hung nung o, khanlou gol kingailutna sumai. Tua hi lai kamna mun hi Jangmunthang Lentul, Saheivang kho, nam lamkai ana um talou, Pu Thangkholun Memorial Tournament umna ding mun chu ahi. Hiche tournament hi ahung lhung ding 16 November nikho le Pu Letpao Haokip, Minister, YAS, Government of Manipur in hondohna anei ding ahitai. Hiche kin gona hi Pu Solet Lhungdim, kumpipa, ama hi Jinja uma hung pang ding. Chule Pu Jangmang Haokip, President HTC Moreh, ama hi kin neipa hung pang ding ahi. Hiche tournament a hi kum dang a hi football keuseh ana kibol ahi. Tu chunga hi volleyball jong hung kibol tha ding ahitai. Hiche jeh chun football, volleyball athanom a alunglut chan hoitah a ikigot diu ahi ti chu kaga hetsah u ahive. Awle, TMFT awmna hmun tur hi Moreh atanga hnaite Sahei khua tih a niin, Sahei zawng hi hmun nuam tak a niin, a bul vel zawng hi thingkung, chutiang chuan thingkung hring nuam tak niin luiin a hual vel a. Henga football-a infiam thei lo te tan pawh a hmun en tur hrim hrim hian kalchhan tlak a ni tih mipuite kan han hriattirin kan han ngen a ni e. Hiche TMFT a hi football a first prize hi lakh 1 le 50,000 hin, second prize hi le 80,000, third prize hi le 40,000 hi. Chule volleyball a hi first prize 50,000, chule second prize hi le 30,000 hi ding ahi. Hiche ni chungchon a subtitle a hung kipe ho, best player, best goalkeeper, first hat-trick, top scorer. Hiche sese hi 3,000 cheh kipe kit ding ahi. Last date for submissions of entry form, 12 November 2021. O ka nam lun lai.